Turang ras senina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, sipebagesi ka pengertinta kerna bahan PJJ-nta minggu si reh enda, ibuat i bas Roma 6 ayat 3 seh 6. Katana bagenda, "Sebab tentu enggo ietehndu maka asum kita iperidiken, kita ipersada ras Kristus Jesus. Ertina peridin e mpersadaken kita ras kematenNa. I bas kita iperidiken e, enggo kap kita mate dingen ikuburken ras Kristus, gelah bagi Kristus ipekeke i bas si mate nari, i bas kemulian Bapa, bage me pe kita nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Sabap adi kita enggo ersada ras Ia i bas kematen si bali ras kematenNa, bage me pe kita tentu ipersada ras Ia i bas kekeken si bali ras kekekenNa. Janah sieteh pe maka akunta si ngmale e enggo ikut mate i kayu persilang, gelah alu bage gegeh akunta si dem alu dosa e iruntuhken, dingen lanai kita jadi budak dosa." Terjeng jenda. Si jadi tema isuratken e mekap, iperidiken gelah ersada ras Kristus Jesus. Iperidiken gelah ersada ras Kristus Jesus. Enda kita i bas minggu enda ikawitken ras sakramen peridin. Jadi, kuakap kita kerina turang senina enggo sieteh kai makna ntah pe pengertin peridiken e. Situhuna i bas liturgi peridin enggo rusur sibegi makna peridin. Salah sada memang tanda bengket ku bas Kinirajan Dibata. E maka tanda pengalemi dosa, penangtangen i dur kematen nari. E memang maknana si enggo isenaken i bas liturginta. E maka tanda bengket ku bas perpulungen kalak Kristen. E me makna peridin. E maka kerna si e me si itekanken i bas minggu enda, ikawitken ras sakramen peridin. Nah, adi tulisen Paulus arah kitab Roma enda, enda situhuna enggo jelas kal man banta, lanai pe tafsirken kujah-kujah, cukup jelas. Artina, Kristus itulah palas, Kristus itulah dasar. Kita kerina nggeluh erkiteken Kristus. Oke. Jadi, iperidiken i bas Kristus e, e tuhu-tuhu memang gelah kita memang enggo ersada, enggo, kuga kin ngerana, Ia i bas kita, kita i bas Ia bage. Jadi, peridiken dah kam i bas gelar Dibata Bapa, dah kam bage kap Ia, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Jadi, kalau disebutkan di dalam nama Allah Bapa, Anak Yesus Kristus, berarti me yang di dalam, atas nama itulah kepemilikan kita, me bage. Atas nama, di dalam nama itu bage me lah. E maka, ersada kita ras Kristus i bas peridin. Itulah tulisan si Paulus ini. Adi sipebagesi, nina tupung kita iperidiken e nina, kita enggo ersada i bas kematenNa. Ersada i bas kematenNa e, e mbages turikenna terbagesen ia. Ersada i bas kematen, e memberi makna bahwa mengikut Kristus itu membutuhkan kesetiaan yang sungguh-sungguh. Apapun yang dijalani oleh Yesus, kita enggo ersada ras Ia. Dan adi si flashback ke perjalanan Yesus, dah kam la kap baik-baik saja. La baik-baik saja. E maka kita iperidiken e, ayat 3 enda i bas kematenNa nge lebe ikatakenna. Kita ersada, ipersada ras Kristus arah kematenna, nina. Bage nina lebe, berarti arah penderitaan-penderitaan si ialami Jesus. Tahan menderita kalau orangnya sudah memberi diri untuk dibaptis bage. Ersada i bas kematenna, kematen si uga. Situhuna kematen e la kabo kita i, uga gelarna, ipakuken i kayu persilang. Bukan begitu maknanya. Kematenna nina e, mate si i, uga ngatakenca, isilangken bage, ipersilangken. Kematen si maksud bukan hanya fisik, bukan fisik seperti Yesus, tapi kematen si maleta, karakter si maleta. Kita adi enggo mere diri guna ersada ras Kristus, keakunta nina kin, akunta si ndube, egonta, nilai dirinta, sura-suranta, keinginen dagingta, itu yang dikuburkan. Ikuburken si e mate isi i kayu persilang. Bage nina. Jadi, adina kita enggo iperidiken, kita enggo ersada ras Kristus, seri ras Jesus. Kita harus makuken ku kayu persilang akunta. La kencang bagi ukurta mis kita murkas, si enggo mate kerina bage. Enggo ibunuh, bunuhlah akunta si male e. Sebab engkai? La kap banci singgur dosa ras sura-sura Dibata. La banci dua tahta bas dirinta enda. Tidak dua, harus satu yang berkuasa. La banci dua tuan. Kalau tidak Anda sendiri, Tuhan. Jadi kalau Anda mengambil posisi untuk diri sendiri, ya Tuhan turun posisi. Maka harus salibken, matikan aku itu, supaya posisi di hati ini hanya Yesus. Sebab si mate e nge maka banci keke nina. Mate e maka banci keke. Nah, jadi mati itu tidak hanya meninggalkan. Biasanya kan kita lihat juga kata-kata si disebut Paulus, "Tinggalkanlah manusia lama." Ini tanggalkan, kuburkan. Ma kuburken nina ndai. Mate kuburken, kita enggo mate, janah enggo ikuburken ras Kristus. Jadi kalau udah dikubur, berarti sudah selesailah itu. Tidak ada lagi iming-iming di belakang karakter-karakter itu. Gelah bagi Kristus, keke i bas si mate nari, bage kam kita i bas keakunta nari, lanai nari ia berkuasa. Adi Yesus keke i bas si mate nari, idatkenna kemulian Dibata Bapa, kita keke i bas dirinta nari, bangkit setelah kita disatukan dengan Kristus, bangkit sebagai imago Dei, segambar ras Dibata. Jadi, akunta si nai, nina ndai i bas bahan PJJ-nta enda, akunta si male, si enggo ikut mate i kayu persilang, gelah alu bage gegeh akunta si dem alu dosa e iruntuhken, dingen lanai kita jadi budak dosa. Lanai kita budak dosa. Em imago Dei e memang labo mungkin la erdosa, tapi lanai kita ikuasai dosa. Uga kin bedana e? Adi ikuasai dosa, dosa itu bertakhta dalam hati kita. Walaupun kita bisa berbuat baik, itu semu. Lang lit kang kak kita enda dekam, ih, tahun enda siusahaken kal, siusahaken kal. La ia datangnya dari dalam ia. Bisakah orang berdosa berbuat baik? Bisa. Bisa. Orang berdosa bisa berbuat baik. Tapi kebaikannya itu bisa jadi tidak murni. Ada sesuatu, kan begitu. Orang berdosa bisa berbuat baik. Orang tidak percaya bisa berbuat baik. Tapi kebaikan kita itu, adi kita enggo ersada ras Kristus, memang kebaikan kita itu karena kita segambar dengan Yesus, segambar dengan Allah. Kita bisa jatuh ke dalam dosa, tapi kita kembali. Itu kap bedanya adina, lanai dosa si erkuasa bas kita. Enggo sieteh apai mehuli, apai lang. Sebab aku tandai enggo lawes, filena je, file untuk menyimpannya lanai lit. Lanai lit folder dosa bas. E maka bicara reh pe dosa, dia terhapus sendiri dia gitu. Lanai ikuasai dosa. Enggo ikuasai kesah, enggo ikuasai kuasa kekeken, kemulian i bas Dibata nari. Enda me si ikatakenna i bas paksa. Jadi kita tidak lagi menjadi budak dosa. Kalak si peridiken aturna bage. Peridiken itu kan, kai gelarna, iperidi kembali supaya bersih, me bage. Uga kin bersihkenca? Uga bersihkenca? Itu memang bukan pekerjaan kita. Itu pekerjaan ketika kita iperidiken ras Kristus. Ketika kita percaya dan mengikut kata firman, akunta si pedauh bas kita nari, itulah tanda-tandana kita enggo iperidiken ersada ras Yesus Kristus bage. Adi soal peridiken kuakap, enggo kakap kita enda peridiken kerina, maka enggo ku GBKP. Adi enggo peridiken, uga dage kapndu maka lit denga kang enda bera-bera ukurta, kita ersada ntah lang ras Kristus bage. Adi takal te ntah takal te kerina enggo idadap pandita si melasken i bas gelar Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Kerina kita enggo iperidiken. Berarti me enggo kita ersada ras Kristus. Engkai kapndu indikator si enda ndai lenga teridah? Akunta je denga, bage maksudna. Uga kapndu maka banci bage? Dosa rusur denga ka reh, janah talu ka kita rusur bage. Mungkin enda merefleksi man banta. Si pertama, kita yakin dulu bahwa, atau kita sadar lah ya, bukan yakin. Kita sadar dulu bahwa kita sudah ersada ras Kristus. Sebenarnya kita sudah mati untuk dosa ini. Untuk akunta lah setidakna. Gelahna tupung reh kari kumat dia kumat. Enggo sieteh bahwa, ih, Kristus yang di dalam aku bage. Sadar kita. Jangan lagi mau dikuasai. Ula kari enggo bagi kalak Israel, seh kin min ndai 3 bulan ku Kanaan umpamana. Enggo 40 tahun. Itu kan semua proses itu. Kalau boleh setiap proses membuat kita lebih sempurna, lebih sempurna bage. Ya, enggo ka kita tertantang oleh dosa hari ini, besoknya kita naikkan lagi, kai gelarna, kinirsadanta ras Kristus. Kita kan selalu juga diuji gitu ya. Jatuh, ya tahu kita jatuh dan kita bangun, kan begitu. La kita ikuasai. Mekeng bage, mekeng i bas pendilo Tuhan, la bage. Kita memang kita jatuh, tapi kita tahu kita harus bangkit. Mi bage ia. La mungkin la lit dosa e lokok tuhu e. E labo tuhu. Tapi ketika kita berdosa, kita sadar, kita minta ampun sama Tuhan, e kap maka lit nge tiap wari pengampunan si isikapken Dibata man banta. Dah kam bage. E maka siperdiateken diskusinta, kai nge pengangkanta kerna erti ras makna peridin sedekah enda? Oh ya, silakan, apa kin selama ini? Entah lit kin nge deba gelah enggo peridiken, adina peridiken kari ma enggo adi mate liturgiken pala bage saja ndia. Liturgi la ka pernah e njanjiken kita ku surga ras lang. La e njanjikenca. Jadi ah ma tanda saja nga, tanda bengket ku bas rarasen Kristus. Secara organisasi pe ah tanda bengket ku bas kinirsadan kalak si tek. Secara teologis, ah tandana kita ibebasken, ipeku anak, dianggap anak oleh Tuhan, sehingga kita merasa, bukan merasa, kita yakin bahwa kita pasti sikerajangen Dibata, bage peridina situhuna. Labo gelah liturgiken. Adi aku ngatakenca labo asal liturgiken, ah, enggo sikerjang Dibata, langa tentu. Adi secara organisasi ras administrasi dia bagus, liturgiken. Tapi adi secara kedekatan dengan Tuhan, mate ras Kristus, keke ras Kristus, eda kam Kristus ngenca metehsa. Gitu ya. Jadi, tanda penangtangen idur kuasa dosa nari. Lanai erkuasa dosa e bage, bage aturna bas kita. E maka kalak Kristen lanai bo mekengkal man katanken aturna bage. La pe bagi ukurna lanai bo masalah kal e bage melah aturna. Akunta, go. Get out bage akunta ya. Lau kai pe bagi ukurta, bagi temanta tahun enda lah. Dewasa ngaloken perbedaan. Em akunta ndai lanai bo muncul kal. La pe kal dipelihara atau begiken, ia lo ni kak na dalih bagem kira-kira teman senina. Si peduaken, erpalasken oratenta Roma 6, 3 seh 6. Kai nge erti ras makna peridiken gelah ersada ras Kristus? Ndai pe enggo sieteh ya. Maknana, iya. Dalam segala situasi, kita bersama dengan Kristus. Adapun egota muncul, kita mampu mengedepankan sura-sura Dibata. Sehingga kita terlihat sebagai man of God, bagelah. Kita terlihat sebagai kepunyaan Allah, imago Dei, gambar Dibata, si lanai ikuasai dosa, free, selesai dengan dosa, selesai dengan dirinya sendiri, selesai dengan semua orang. Free karena Allah yang sudah berkuasa. E me bage atena ndai. Akunta lanai. Kegeluhenta e me kegeluhen Kristus. Kai nina Tuhan, e silakoken. Adi tentang kritik, apa segala macam, ya udah biasalah itu ya. Udah biasalah. Tapi kita tetap stay on the way of God. Bage ia. Tetap setia di jalan Tuhan, mau turun, naik, rata, apapun segalanya, kita tetap setia. Dalam kematiannya, penderitaannya, pasti kita akan bangkit bersama kebangkitan. Bage, semangat kita kerina i bas memperjuangken kinitekenta man Tuhan. Tuhan si masu-masu. Bujur man banta kerina.